สุดท้ายนัดเอาคะแนนมารวมจุดคะแนนตาจิตทำไมตามยามมุกจีคอมพิวเตอร์ไอพีทีมาได้อันปีเรียน Microsoft Office ปีปอนด์ดับเบิ้ลมวยมาเรียนยื่นเรียนอันปีระเบียบปลารุกมุนเฟนเซนได้บังเรียนไอลูกครูมุนพลามาปีจีไลจิตินเปรจันการิงนอนทำไมมาคาปีวิดโอมุนลูกครูมันปรับปีรุกมุนเฟนเซหายเป็นท้ายลูกครูจะเปียในรุกมุนมวยจำนวนไอวีอย่างแบ่งจยังจังดูคุณลึกไปยูมาว่าเมริเอนเน่อันปิดเอาเน่ประต่อตีนนะปัจจัยมันนั่งยืนโจเตอร์อ่ะเมริเอนไอดูคุณตรายบริเอนนั่งยังดูคุณทำลมลึกคลักๆในเมริเอนมันอายุบางเดือนนะบ่าอาคิมินเอคลาเนี่ยบ่าคือมีการปราประมาณที่โรคจำนวนติดอย่างเก๋บ่าหลายนั่งยืนดังนั้นนะเธอไม่การมันมาคุณรอบแอบหายบ่าบางอย่างแม่ที่คือมีรูปการเราประมวลทอมเชียงเก๋บางนี่คือเธออันนี้นะเห็นรูปรอบบางประหารให้ในวิตามินบางนี่ก่อนจังไหนบางนี่ก่อนจังไหนรอบจำนวนนี้บางบางมีคำตามีคำแรงมีคำอีกไอ้นั่นนะบางไอพอบอกนี่ก็หายได้บางนี่คือที่รูปมนัยแรงถวันติงนะบ่าซ้ำอีกนั่งมีในทางยังบกเล็กคันบกมีเล็กคันนั่งกะในอุมาธาอุตหอลูกรู้มีนนี่มีนต้นไหนแบบนี้บ่าอุมาในขนมสต็อกมวยนั่งแคลงแคลงตะเพอแคลงตาเยอะนั่งคือมีนอุมาธาบรรณาเกียจบรรณาเกียมนาไหลยักษ์นะบ่าคือมีนเพอร์มินเบกมินประตอนมินเองยังแต่ให้กิจจังดังท่าเพอร์นั่งโจลตีมวยมีประมาณหรือตีปีมีประมาณเองยังคือเพอร์ไอเกคือเป็นสามสามเองนะดังนั้นลูกครูประหารเอาไว้เสมอนะออกมายังมีเพอร์มีประมาณบานนั้นยังเติมปลาดุกบนไอเกคือมาสามเอฟบานให้ยังตะไลกันใจมาบานต่อมายังจะคีfunction iPhone ที่มันทำไปเอาวีก็เอาวีแอร์หรือก็เอาวีแก้ไขทางวีรถนะบางรถใหญ่ๆวียังเจ๋งๆมากเจ๋งจีสัญญาตุลาอย่างนั้นนะบางเอายังจะเก็บเบี้ยมวยเมาส์บางต่อมายังจะไหลนี่จะเลือกบุกนี่บางวิจิตรดีทูได้ตามมัดได้ตามได้วินาคลำดีนี่ไฮโรตีปีนะบางมายังเก็บเบี้ยติดๆเมาส์บางยังจะฟอนที่เทเนียจำนวนปัตตมานวีนั้นวิจิตรแบบนี้เมาส์บ่าจังยังไอจุดไอโฟนไอมาส์บ่าไอยังอินเทอร์มาส์บ่าไปประมวยจังมีในทางตะเพอต่างอ้อนนั่นคือมีไปประมวยแล้วยังเหาเมื่อนี้มีมันมีนี่มีแบบไพ่ใบนะปอนเหลืองอันนี้มีนตามปีอันนี้มีนตามมวยอันจังอ่ะแล้วยังตะโบกเมื่อมามาไพ่ใบโบกตามปีโบกฟาร์มมวยตาวิเคราะห์ไปประมวยอ่อนนะบ่าคนนี้คือคนไปประมวยนะบ่าตอนนี้เราออกนี้บ่าให้กระปุกแผ่นรูเลอร์ไอ้นั่งยืงใบเปอร์ประมาณทีตีเต้คือยืงโอวีมาวิจัยได้ไปประมวยนะบ่าบ่าให้ไปยอดทองไปจ้าบ่าบักกระตาด้วยบ่าจังมีในท่าสุดท้ายคือต้องออกมีไปประมวยเบสคือมีนสามพรำตัวคือมีนหามปะมะคานั่นคือมีนหามปีเพนซอนคือมีนตายปีบ่าเพนซอนนั่นคือขมักได้มะคานั่นระเบียบเปิดเตะกระดาษเทนนะรู้แล้วตอนนะแอนคือบิ๊กไฮบุ๊กคือเพอร์นะบ่าในตอนนี้ตะบกเมื่อวันคืนยังเพอร์อะไรบ่าแอนระปีบกนองไพ่ใบหมันบ่าสามปรำเอาเป็นแผ่นดีนั่นเป็นแผ่นเป็นตะปีนะเถอะบ่านั่นคือคำพันในออกในตอนนะคือปลาดุมมนแบบนี้นะบ่าบ่าเบอร์ตอนไอ้อาจกับมันซูโลโก้ในทางคราววิดโอนี่บ้านนะบ่าเชียงโจเมรินบัดตัวเทียบบ่านี่ถือคำทันออกในเยอะแล้วนะเบอร์มันเยอะกว่าพิกซัวเบอร์คันยิ่งกระทันโลโก้เปลี่ยนลื่นไอ้อาจสู่บ้านนะบ่าบ่าคือการปราบประมาณวิธีแกนี่หรือกระเร่ XUOT บ่าคือดูโลโก้ปราบปราบให้คือก่อนแต่ยังบ่าจุดมาเมาส์
hay vai bị e xu o thế mà dùng vai lệm bốn và in tha máu và được đây vào viết cái bầy này thế và mà dùng má e xu o thế hay pram được mà mán và ba chỉ mà nó pram rồi tòa này đọc này mà về mình bảo bạn là thế và giang tiết dương có ai mà dương mình lấy một phẩy pram chẳng nè nhau lấy thủ tổ bàn ấy mà máu x u o t giang máu bao bụng cái chó phẩy pram in tham máu cứ mà pram và dương thủ như vậy nên các bạn này và không tan được học này toàn á và lột lấy tốt với lực của việc thông mắt vừa mờ và còn không gian được ọc này toàn đấy và bà dân mình được muốn ấy tiếp bà này cứ râu chậm mặt nạ và thỏa mặt ác ca bà lòng ấy muối cứ về đại dương ổ mà dương sợ thì đã bị quạt bà lòng ở trăm khai trăm chồng ấy nhận tới cứ mình ổ mà tụ sở rộp đọc một chìa nhắc bột chột này tới chạy chỉ đọc hình chung phía hai bàn kê rồi nó thả tạm cỏ giá nè lấy lực khu bà hành ổ mà lực khu mình nè mình ổ mà mình bà tụ bà nè nè nạ lực khu nhắn nè bà nhắn môn đồ bóng cứ cái thử rộp bà tụ sở rộp phần bà tụ sở rộp cứ thử mấy má xàm su âm nè bà một chỗ dân máu hay dân ổ phía nè đo dân máu bà hãy in thờ máu bà nhấn những ai đang tha quạt nắng bàn bắt đầu thở mà này bà này nè mà tập một này nắng quạt bàn bắt đầu mà rồi bài tập mồi như như ta bây giờ bột đáy cứ bột quạt này má sam bốn bột sam pram bột sam pram bột sam sấp bột sam bốn bột đập bảy nhá nè nó mà đập tụ nhá nè họ đi ở tòa đấy và những người bay môi trời đấy và trời gái và mình to pi đâu mình tụ thật cứ dưng rong chung phía nè làm chung phía cứ pra rung môn này kế cứ average nhá má average để máu và dưng ai chỉ lấy lơ bật tụ trong ăn máu đài máu và hãy in thơm á vì mà nó xa mùi và dân cho bạn có biết cái dân cho cái lạnh này rồi nhé còn mình là xa tập mùi chúng biết có là xa tập mùi nè ông nó khổ bị máu cái chân ô tô áo và bạn mình nè và làm tập biệt rồi còn chung phía hai cái dân rồi cho mặt nát là cho mặt nát nó cứ rầy nè và dân cho mà máu O A N K rèn và những ai sẽ lấy lơ tụ tập của bạn chung phía bà là lỗ mà được cô sẽ lấy lên tụ tập cho chẳng máu bí ôi cho cáo và hai dân chuyện ai phô máu in thờ máu và thường dân mặt nạn đấy và nơi cửa tàm á và nhưng mơ tới cái nạn nạn là khi chơi cái nạn khác cái dương đạn vào cỏ hò nè cái nạn như thế và nghe cái pram và tổ tam một bài bày rằng và đầu nạn lệnh mùi mơ cái lệnh mùi này cứ mong cái liền các bạn sang một môi chỉ không qua và tự tin phải lực kề nhá nè và nó cứ ca pra rụp môn rộp trên mặt nạn và khâm phan ở ngoài toàn á và lấy những loại tiết và Israel Israel nó cạn này bà bật tụ quạt ủng mà thằng dương ao chúng tôi quạt thầm hạt sắp chọp nhắn khai bình nó thông chương được thầm hạt sắp chọp nè là nhắn khai bình nó lẹ nè ủng má nè nhắn ủng mà thằng nhắn với nè ủng mà thằng bình nằng mở được và thằng này vì lực bị hà nhắn cứ ủng mà thằng mà đòi cho nó ủng má nè mà
dương đã nó má y bà sân chia bà tụ sợp nắng thông chiến rư má mà rồi dương lẹ khăn bỏ dương cứ quạt chóp hay cả vì nắng cứ thẻ nắng bà cờ bà tụ tích chăng mà rồi cứ thẻ nắng về nhà má chọn mà anh ấy mới mới làm miền tập pi lệ khăn miền tập chuốc anh ấy lệ này và thả máu và nhớ cứ tụ quật lơ pi mà rồi cứ chọn nhưng mà em bơm miền nào kia tụ khẩu mà rồi cứ lệ nè và anh ấy cứ miền này lệ ở giờ đến là ta quật bản tụ thay chết tập mối nó cầm mà rồi cứ lệ nè và anh ấy còn chịu thò anh ấy lệ một chuyện này là ta quật bản tụ chết buồn nhớ nè và nó không thành được này toàn nè và và một tiết cứ dừng rồi if a đã tại vì mình lại khăn chờ mình đi thà dừng hậu ao này tịch quả đó nè nếu mà thà dừng là nó dừng ở tại là dừng lại cầm nọ từng tuổi hoặc mà thà là cú bà thân gì bắt tụ quạt bàn mà rồi há ai quạt a nhắn nè bà mà mắc ít bà thân gì bắt tụ này thông chén rư mà thông chén rư mà rồi hà bị tới ai quạt e nhang màu à gặp gió nó im tiết ít bà ba quạt thông chiến Wisma mà rồi ở nó phù ở lỡ mà rồi xa cho nè bí bạn bì dòng màu ít tiếp mà bà bởi quạt tài năng tụ thông chiến Wisma mà rồi xám bí bạn phì tiếp phì dòng màu nè bà nên còn chịu tiêu hóa nữa và bà sân chỉ sao nắng ba bình tụ thông chiến được má mà rồi mà thấy vì máu bàn ấy thì đi giang màu nên còn chịu tiêu hóa nữa và y tiệt máu bà bà sân chỉ sao nắng quạt bàn bình tụ thông chiến được má rồi đọc vì máu ban tí y yang ban này ờ này ôm mà hay đã thầm rồi cho thay vì nó cứ thẻ ai mà gặp tùy vì nó cứ ban ai nè hãy bật vùng chỗ tạm hoặc những hoặc tới vùng chỗ mềm mắn đâu đâu về má mỗi pì bảy bốn tràm và cứ mềm tràm nè hay giờ enter máu và nhắc sau nắng có lực pi mà rồi hát cứ ban e nhé ồ mà học máu và nhắc mình mình tiền nắng cứ hột tạm lần này cứ lệ khan đa dương ao đa dương cầm nọt nè và toàn này tọt nhé và lực cố thành không thay này tọt nè toàn nó ta mình dạ lực cố thôi ô tô hồ này ai mở hay bạn này tạo nên nơi tay mình toàn tiếng ai cầm mình ai chat số lực của bạn của nó chỉ riêng mà tài lai tầm nô này tạo nên nhé và tầm rap ngày nay dương chào thấy hay lực của pha cũng ra chấm ngò rồi bạn này tạo nên nhé và dương này chúc nên nơi video cầu chỉ tầm ở cuốn tôm bìa